Tignan din, Maestro Jesus, sana'y masapulalang mo. Nabalikapin petakuane inanak pamalaki. Nyakyune ingarapanan paslit sinabi niya karing mapilan karinalagan. Akakitsie inanakay. Hanggang eko maganti inanakay. Eko malyaring miras karin tintayan lawenye inana patangintayang penari panasakitan nahagiyaman panamdaman ay sakit pataging penari abutan ang pinagay kayamanap lapitan ang makatiman nanak at saka niya buta. Emuakit ang paghabak tingkayang lumba ayat inyang sakit anu tingkayang tenga nahagyang manilate at yung panandaman ng tingkayang katawan lumapit siyang makatiman inganak tingkayang tenga nanoy lagi ayat yung katangingan na tingatima na ayan na
Habang at tsuya at manalipan, kimakalwal ng panamdam, nakapilanman ay manyaring makagawa ang kon makarap. Kimeto malugod, ayat yung paganamin. Uling di sa konponen, ginawa kong mga 3 beses. Dapat tingkah lalaban yung pinagluban sa salangsang neng kaisipan, ulit yung ganta. Dakalang bias, dakalo dimmaga, dapat tingkabias na ang kuwan pamagat. Makayabo ang kuwan makaras, king kamalayan ng Beluan ang kuwan pamalasas. Nyan minsan, kinumnan kayang pamag-aral ang kuwan pamalasas. Uling makaras king kamalayan ng pamanilala ang Pangdaluan. Itang sasabihan ng lugod, hindi na kaya kinyang panggaman. Anyayang burini, ang tinyaning biyasan na kayo, inagyan na yung ketong pamag-aral pa'y tulutan yung atatan. Ay sa Diyos, king kamalayan ng Beluan ang kon pamanas.